La ilaha illallah. Langsung tembus bebalu-bebalu ni. Hanya sangat awas. Aduh, colet sekali. Rantak kiri, rantak ada, awas. Pepet, pepet ada. Papas kiri, papar. Iya, lintang jadi lintang. Ada, ada. Maju. La ilaha illallah. Langsung tembus bebalu-bebalu ni. Awas. Banyak seser, gila seser. Jalan, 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 mundur. Sama. Buka. Buka yang dari Sasak Kali, Kopang, maju. Laila ke bagus, pengemos, dengan salah yang ijo, Jogja, angkat, bebalu, bebalu, ijo. Ale, galang, penantang Bupati itu galang, beto galang. Galang Asmara ditantang itu sama Panji. Ayo, sawer, habiskan uangnya. Ayo, Panji. Sudah si baru. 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 Bunda Sasak Kali Kopang. Oke. Adalah penggemar dari Sarakian Angling Dharma Ijo Rungkad. Di mana-mana event peresean Bunda selalu ada. Saling popot. Awas.